Patumi Paipai niphai 28 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Police Station keparlo Deithor Veterinary Sub Center along non malom longhong avur kedo-o ajok Doctor Jha ahin pen sai dengponbomlo. Monit atum hemrit chobochelo pulote biri bithung detle kechoklem nangji lapuchot kali. Reng-et marat mareng api anta pangrengpon nangji. Lasonsi hanve, vo, longhong pen kechenglo kaprek kaprek api anta kepangrengpon akenangsot. Lapen ke honghari atum ke se karkli ahut sitame enpon. Lapen chojor cholang ta melo lapen ke marat mareng api penta penang an ale chelong-i un. Sitame non malom ke longhong ke penang an avur pen ajok chopangreng nak asonsi thekponlong. Lason pulote ahem ahemphu atum ta ale avedetpo. Lasi Veterinary Department atum pen non malom longhong avur do-o pu mathasi Karbi Anglong angkangpi anta dode sangse pen sai kedengponbomlo puta Doctor Jha pen thanpon. Lapen injection sitame pinangji pu pinkhatponsi ladak Deithor area along ta longhong avur do-olo pu mathaponsi Deithor Veterinary Sub Center Doctor Jha ta longhong avur kedo adim along an mate arongtin anta humri damsi injection pidambomlo lapen free mate akejoi pensi injection piponbom puta thanpon. Lapen ke Golaghat district pen ke longhong aso pavan aret nangnelo un an pen ke puta thanponthu. Athema Karbi Anglong ke organic ahormu si jasemet ke kepachu. Lason apotsi Karbi Anglong ke avur kejumchetlo puta thanpon. Lasi Golaghat district pen longhong aso kepavan abang ke ingtonpon nangpo puta Doctor Jha pen Deithor arat atum aphan pachiniponlo. Lasi un an abang ke kepavanvedetji aphan ta bor-i nangji puta pachiniponthu. Jongsi Golaghat district pen le longhong aso vanve pulote ladak Deithor area along longhong avur abang ke jumchetji puta Deithor Veterinary Sub Center Doctor Jha pen thanpon. Doctor Okason Teron ছাৰ আছে, তেওঁকতো নিলিপত থাকে। তেওঁ কপাৰেট কৰে, মোকে বহুত কপাৰেট কৰে। ছাৰজনে ভাল। আৰু সদায় আমাৰ কিবা থাকে, টাচত থাকে আৰু। হয়, ইয়াতো আপাৰ ৰাংচালি, আপাৰ দেউৰী, আপাৰ দেউৰীৰ পৰা একদম আপাৰ ৰাংচালি, ইপিনে একদম বাবাধামলৈকে। আমাৰ এইটো এৰিয়া চাৰ্কুলাৰ 70 পৰা 80 ভিলেজ আছে আমাৰ। চব একদম পাহাৰ তল তল। এইপিনে সংগ্ৰামটো গম পায়। তাৰপিছত কুদাম চিগনাৰ একদম লাষ্ট বৰ্ডাৰ, তালৈকে মই গৈ পাইছোঁ। যিমান গাঁও আছে মই ছাৰ্ভে কৰোঁ আৰু গৈ কৰোঁ। লগতে গোপাল মিত্ৰ থাকে মোৰ লগত, আৰু গোপাল মিত্ৰৰ লগত প্ৰচেছাৰকে দুজন ছোৱালী আছে, সিহঁতেও যায় মোৰ লগত, যেতিয়া মাতিলে যায়। তো তাতে যোৱা অহাটো আমাৰ বহুত দিগদাৰ হৈ যায়, ইমান কমিউনিকেশ্যন বেয়া, হ'লেও যাব লগা হয় ৰাইজৰ কাৰণে, যাওঁ আৰু। বেজী চেজী দি ঠিক কৰিলোঁ। আৰু কিছুমান বাহিৰৰ গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা আমাৰ বেপাৰীকেইটা লৈ আহে, অহাৰ পাছতে এইকেইটা মিক্স আপ হৈ যায়, তেতিয়া আমাৰ সেই লোকেলকেইটা অলপ মৰি থাকে। মই ৰাইজক কৈছোঁ, গাঁওবুঢ়া চবকে কৈছোঁ যে এতিয়া এইবিলাক আনিব নালাগে, আমাৰ এইটো ব্লক কৰি দিয়ক, আমাৰ দেথৰৰ ভিতৰত সোমাই দিব নালাগে, নহ'লে আমাৰ গোটেই দেথৰৰ গাহৰি মৰি থাকিব। বৰ্তমানে এতিয়া বন্ধ কৰি থৈছে, একো প্ৰব্লেম নাই, এতিয়া আণ্ডাৰ কণ্ট্ৰলত আছে। মই য'তে মাতে ত'তে যায় আৰু ট্ৰিটমেণ্ট পূৰা পাই আছে। লাগে, 20-22টা, 20, মানে এটা একটা গাঁৱৰ নহয়, বেলেগ বেলেগ গাঁৱৰ। একদম লুংচুৰ পৰা এইপিনে কেকাংদং, এইপিনে ৰংচালি, এইপিনে আপাৰ দেউৰী, চব গৈ কিনে য'তে মাতিছে আমি ত'তে গৈছোঁ। News report, Karbi Anglong Live.